Alo, Buyurun efendim. iyi akşamlar. İyi akşamlar, buyurun. Hocama bir sorum olacaktı da. Tabii ki hocamız sizi dinliyor. Hocam babam bronşit astım hastası. İyi akşamlar hocam öncelikle. Bronşit. Baba bronşit astım hastası. 100 metre düz yolda yürüyor ama en ufak bir yokuşta hemen oturuyor. Yani yürüyemiyor, yokuşu çıkamıyor. Öksürük geliyor ve sabahleyin kalktığında da en az yarım saat öksürüyor. Bronşitle Aynı zamanda da affedersiniz balkan çıkartıyor hocam. siz tahminime göre biraz yeni açtınız Evet, televizyonu. biraz önce Ben bundan bahsetmiştik. bronşitle ilgili konuştum. İksir, aloe vera jel, bronşit çayı, tansiyonu varsa tansiyon çayı, yoksa enfeksiyon çayı kullansın. Yani çok ağır vakalarda 2-3 ay bu ürünleri kullandığı zaman hiçbir şey kalmaz. Bizim çok özel bir ürünümüz var. Bunları kullandığı zaman zaten biraz önce de söyledim. Bronşit, astım gibi rahatsızlığı olanlar problem değil. Kısa sürede iyileşir yani. Geçmiş olsun efendim. İyi akşamlar diliyoruz. Sağ olun, iyi akşamlar. İyi akşamlar. Hocam SDF'e mi devam edelim? Ondan öncesinde ne konuşuyorduk? Evet, kalp damarda Kalp takıldık damar, kaldık. Evet. Şimdi kalp damarla ilgili olarak bir ürün daha getirin bitki. Bu nedir? Şu gördüğünüz alıç. Alıç. Bu alıcın meyvesini görüyor musunuz? Küçük küçük meyveye dönüşüyor. Yeşilimsi, oval. Bu sonra kıpkırmızı olacak. Fakat bu meyve yenmez. Neden? İçi çekirdek dolu olur. Buna piç alıç denir. 90 çeşit alıç var Türkiye'de yetişir. Sadece loplu alıç ve kertikli alıç tıbbi maksatla kullanılır. Almanya'da bununla ilgili 3664 kalp rahatsızlığı olan hasta üzerinde tedavi denemesi yapılmış. Nasıl bir tedavi? Mesela kalp damarları koronar, kalp yetmezliği olanlar bile bununla tedavi edilmiş. Halsizlik, dermansızlık yolu kalp damarlarındaki rahatsızlıklardan dolayı rahatsız olan 3664 hasta üzerinde denenmiş. Yani kalp damar rahatsızları olan insanlar üzerinde. Bununla fakat bunun birleşimindeki etken madde flavonitler %2, %3 arasında az. Bunun yaprağının, çiçeğinin, çayını içmek hafif rahatsızlıklarda yeterli. Fakat ağır rahatsızlıklarda aylar alır tedavisi. Bu nedenle bunun birleşimindeki ekstraktın biz özel bir ürün ürettik. Alıç Forte.